Björnsson hér með Learn to Love Again og það eitthvað sem við Íslendingar erum að læra aftur í dag. Það að, elska aftur og brosa. Því að, fyrir eitthvað sem að hafi ekki verið að fylgjast með að fara inn á neitt miðil í dag að þá vann Ísland Æsef-máli. Þetta var eina skipti í þættinu sem ræðum þetta. Nei, er þetta ekki Æsef-þáttur? Æsef-þátturinn. En það reyndar, þetta náttúrulega stórkostlega fréttir fyrir okkur Íslendinga og bara virkilega gaman. En á sama tíma sorglegt að þessu máli sé lokið af því að hvað er betra en góð Æsef-umræða? Já, við þurfum að fá eitthvað gott í staðinn af því að þetta búið að halda svona fyrir manni samræðum oft. Það vantar eitthvað til að tala þá bara hvað kaust í Æsef, hvað finnst þér Æsef, þetta nú meira ruglið þetta Æsef. Þannig að auðvitað erum við að slatta þetta líka. Við erum að missa ástin. En það samt svo gaman að sjá eins og inn á Facebook og það einhvern veginn alltaf ekki bara Facebook heldur Twitter líka. Maður með nokkra típur sem tapa sér alltaf í öllu svona. Já, einmitt. Og ég með nokkra sem búin að henda í svona 4 til 5 status þetta. Bara en þessi ætti nú bara að vera komin inn í hundakofa núna. Stæðin fyrir að ekki bara allir ánæðir og þetta voru nokkri sem skita á sig í kringum þetta mál. En kemur þér það við þarna Facebook? Viltu ekki bara njóta þess að unni málið og allir bara sáttir? Þetta er rosa jákvæmt, gott mál. Að við höfum unnið þetta mál. Það er líka svo gaman að vinna. Já, það er alltaf gaman að vinna. Skýta okkur á HM í handbolta. Já. Það er gaman að vinna þetta mál. Já, ef ég mátt velja Íslendingar, heimsmeistari í handbolta eða vinna Æsefið. Tough call samt. Jó, handboltin var ekki 400 milljarðar virði held ég. Þannig við þurfum að taka þetta, Æsef. Já, en þetta er náttúrulega og viss sigur fyrir King Ólaf Ragnar. Það verður bara viðurkennast. Já, þetta er sigur fyrir marga. Já, fyrir marga og ósigur fyrir einhverja. Nei, þetta er nú ekki ósigur fyrir neitt einasti Íslending. Nei, maður svona aðeins samt svona hver skeit í hausinn á þeim sem ætluðu bara, bara við borgum við þetta. Nei, ég var að sjá líka á, skal ég segja, inn á Facebookina. Það voru nokkur að posta Davíð Oddssoni þegar hann var hjá Simma í Kastljósinu. Þá var hann bara grjótharður. Við erum ekkert að fara að borga skuldir ólöðumanna hér. Það er bara eitthvað sem við gerum ekki og þetta er ekki okkar til að borga og eitthvað svona. Svo var Ólafur Ragnar Grímsson, hann var á sama máli, bara hendur sér í þjóðina og vildi ekki borga þetta. Þarna ertu með svona menn sem eru bara grjótharðir og ætla ekki að fara, þeir eru ekki, eins og það er bara Ólafur Ragnar búin að vera í viðtölum og svona. Hann var að viðtala á Sky eða BBC eða hvað sem það var. Þá var hann bara, leta hann bara fréttamannin heyra. Bara leiðu mér að svara spurningunum hérna. En svo virðist þeim að ljóta að segja, eins og Steingrímur og Jóhanna, hafi svona verið að beygja sig svolítið fyrir þessu liði. Og það er eins og að verið bara létt að segja þau, þið borgið þetta og allir sáttir. Já, mér líst bara vel á þetta. Það er svona, það er smá munur á það. Já, þessi díll hljómaði aldrei vel. Nei, ekki fyrir þér. Þú varstu harður nei. Ég hafði engan áhuga á að borga þetta. Nei, ég reyndar eins og ég skipti mig voða lítið af öllu svona en ég held að ég hef verið jámaður á sínum tíma. Er það? Já, ég held það. Mér fannst það bara að vera mesta bullshit bara í heimi, Ég var aldrei verið að tjá mig þetta eitthvað mikið, en þetta var bara rugl og kjaftaði og það er bara, ég veit ekki hvernig fólki datt í hug einhvern tímann ætla að fara að borga þetta. Nei, þetta er svo mjög gáðaði maður, Björn. Mjög. En við erum með falta þáttandekur í dag, kæru hlustendur. Við erum með sturlaðar staðarindir, við ætlum að fara í netmisnótkönnun. Barnalandið, svo er nýtt hér í FN95 blöð sem heitir Bucket List og þar fáið að heyra hvað meðstjórnendur mínur vilja gera svona áður þeir sparka í fötuna eins og það kallast, eða deyja. Er það að tala um að sparka í fötuna eða deyja? Já, kick the bucket. Þess vegna heitir þetta Bucket List. Nú er ég fann að kenna þér hérna. Herra, ég vann getur betur. Hvað er að vera mörg atrið á Bucket List? 5 atrið sem þú vilt gera áður undir. Og skemmtilega við það, Bjössi, að ég mun hjálpa þér með það. Nú? Já. Ég ætla bara að hjálpa þér að láta drauma þína rætast og fara að vinna í þessum bucketlistin. Þannig að, það er hellingur að vera. Við ætlum að vera þetta síðasti mánudagurinn í mánuðunum sem eru nú gleðitíðindi fyrir okkur öll líka. Og það er bara endalaust að gleðitíðindum. Já, janúar eru búinn með það. Já, janúar eru búinn, Oldham áfram í bikarnum og ég veit ekki hvað, Leeds líka áfram. Þínir menn í Oldham. Þínir menn í Leeds tóku Tottenham í gær. Það eru menn Sverris Bergman. Já, hann er Leedsari. Sverri sáttur, þú ert ósáttur væntanlega með leikina í gær. Ég er aldrei svo ósáttur þegar að
réttlætinu fullnægt. Tottenham voru bara svo lélegir í gær. Ná, þeir áttu ekkert skilið. Þannig að, þú veist, þá, ég meina, alveg leiðilegt að detta út, en þetta var einhvern veginn, þeir áttu ekkert skilið, þannig að ég er ekkert að... Og getur ekki grænið því? Nei. Þú getur líka huggað við það, þetta síðasti mánudagurinn í janúar. Já. Hversu mikið veistlega það? Við ætlum að vera með rólega tónlist. Hversu mikil snilld það? Segðu. En það verður ekki kósí mánudagur. Við ætlum bara að vera með venjulega og hressandi tónlist. Þetta nú ekki hressandi, sant? Já, þetta samt flott lag. Þetta Diddy Dirty Money, eins og hann kallar sig í dag. Dirty Money. Coming Home. Yeah, back to the place. Kallar sig einu svona P. Diddy, Puff Daddy. Kallar sig í dag Diddy Dirty Money. Og lagið heitir Coming Home. Þú veist, ég byrja að með ákvæða hvað hann heita þessi blessaður maður? Sean Combs. Sean Combs heitir hann réttu nafni, það er rétt. Og talandi Sean Combs, þá er komið að slúðri hér í FM 95. Ertu til í smá slúður, Bjössi? Já. Ég er með ágættispakkan þær. Ég er svo til í slúðrið, sko. Já, ég fíla það. Það ekki? Jú, ég heyri það hvað spenntu fyrir því. Viltu að ég tala með sexy rödd? Nei, ég er góður. Þetta er ekkert að gera fyrir mig, sko. En kannski eitthvað fyrir stelpunir átandi. Halló, stelpur. Eða svona talaðu hann áður að vera að sofa. Halló, hann úti. Ertu svona hendur í dirty talk? Hvernig dirty talk? Nú, þú veist. Gef mér dæmi. Bara svo... Helvítið, fórst vel með það. Þetta var vel gert þér. Takk. Geðu það. En ertu að trash talka í rúminu? Ertu það? Ég held að þetta sé ekki umræða sem... Nei, ok. Þannig að basically þú ætti að segja já en þú vilt ekki fara út í það. Ég fíla það. Fíla það. Ég gaf ekkert upp, sko. En ég var eins og að fatta eitt. Mér var sagt eitt áðan. Hvað? Og þú varst vitnaði að hérna, þeir vinnur okkar á X-inu, Frosti og Máni, fóru inn á Facebookið mitt og breyttu því að ég var Interested in men. Já, ég vissi að því. Já, byrju, og yfir ég var interested in men. Já. Og þú sagði mér að þetta hefði gerst í apríl í fyrra. Já. Eru margir, ég hef búin að gleyma þessu, sko. Eru margir gauðir búin að póka það? Þetta er ekkert, sko, eitthvað herrið. Við vorum að þess að face-ripa í gær. Það er 10 mánuðir síðan það var. Ég hef búin að gleyma þessu. Já, ég hef aldrei tekið eftir þessu sinni. Ég hef búin að vera í 10 mánuð. Í rauninni er ég búin að vera hommi í næstuði ár. Já, samkvæmt Facebook. Ætlar að breyta þessu það? Ég er ekki búin að hinga til. Nei, ok. Þá, ég ætla að fara í slúður núna. Já, þetta var fyrsti slúðumálið. Já, þetta var fyrsti slúðumálið. Björn Bragi komur út úr skápnum. Já, ég fíla það. Ég er ánægður með þið. Og svo ætla ég að segja ykkur, þetta var Chris Brown, aumingjanum og viðbjónum sem hann er. Já. Hann var að koma sér í smá klandur aftur núna í vikunni. Veistu hver Frank Ocean er? Hann har lagið hérna Lost sem er... Ég veit heldur betur hver hann er. Já, geggjaði tónlistarmaður. Hann var að taka upp í LA í einhverju stúdíói þegar Chris Brown, viðbjóðurinn, mætti þarna ásamt his entourage, eins og stendur hérna, eða fylgiliði sínu. Já. En þá vildi svo leiðilega til að Frank Ocean var búinn að leggja í stæði sem að Chris Brown leggur alltaf í. Það er ekkert merkt honum eða neitt. Þannig að Chris Brown lagði bílnum sem bara beint fyrir aftan, fór inn með genginu sínu og sagði hann að drulla sér úr stæðinu. Þetta væri hans stæði. Og Frank Ocean hló nú bara á honum sem var til þess að einn gaur úr entouragein hans Chris Brown reðst á einn gaur úr fylgiliði Frank Ocean. Já, þeir ákvaða ekki að slást sjálfur, heldur bara að láta einhverja aðra slást. Já, svo lentu þeir eitthvað aðeins líka, báðu tveir, þar til að Chris Brown stakk af áður en löggan kom. Því hann er á probation eins og kallast, eða skilorði. Hvað er með hann Chris Brown? Þetta er ekki lægi. En af hverju eru lögin hans í spilun? Ég skil það ekki. Þetta er eitthvað mestu aumingi. Ég ætla ekki að spila það hér. Ég ætla bara að setja reglu hér núna í FN 95. Ég spila ekki Chris Brown lög. Mér finnst þess að maður viðbjöður. Þetta er eitthvað wife-beating aumingi, sko. Er til meiri aumingi heldur en að vera að lemja konuna sín? Nei, það er ekki til. Þetta er bara rævill og sjá líka hvað hann er í dag. Allur hálsinn á hann út í tattúum og augunni, það er illa sjúskaðar á því, sko. Þetta er rævill og viðbjóður og ég meina ef Chris Brown ætlar að segja, sko, Frank Ocean að fara á stæðinu, það er nú bara eins og, þú veist, að einhver mannaskýtur segir humar, heyrðu, fara að disknum, ég á að vera hérna. Já, þið gerst eitthvað eiga stæði. Þetta er bara leiðinda pési, ljótt að segja. Ok, það er kannski full hart að vera að kalla hann aumingi og viðbjóð alltaf. Nei, það er ekki óhart. En þetta er leiðinda pési, það er bara þannig. Þetta er bara fíbl. Já, þegar þú segir það, hann er fíbl. Ég byrst afsökunar ef það er eitthvað að nota sem fíla hann. Ekki ég. Nei, góð. Ég bara taktu til í tónlistasmeknuðinu með þú ert að fíla Chris Brown. Hann reyndar tónlistarnas alltilega, hann er góður að dansa, en hann er einig. Mér er alveg sama hvað hann gerir, ég meina, gæði sem er að gera hlutirinn sem hann er að gera, ég vil ekki vita. Hann á ekki skilin eitt gott. Nei. Hann á allavega ekki skilin ef við sem að spila lögin hans. Nei, ég er sammálaði. Ég er ánægði með út, grjótharðurinn. Svo ætla ég að segja ykkur frá Ashton Kutcher, en hann er að leika Steve Jobs í nýrri bíómynd.
ævi Steve Jobs og hann ákvaði að lifa sér svo inn í hlutverkið að hann fór á mataræði Steve Jobs sem var eitthvað svona, þetta kallast fruitarian diet eitthvað og svona einhverju lífræði, þetta var eitthvað svona, þetta er eitthvað voða steikt mataræði sem að Steve Jobs bara eitthvað svona ávextir og eitthvað dót. Já, ávextir og eitthvað svona eitthvað lífrænt dæmi, sko. Nema það að Ashton Kutcher enda á spítala eftir að vera á þessu fæði í eitthvað, hvað stendur hérna, 2 vikur og þurfti því að byrja að borða eðlilega aftur. Hann höndlaði þetta ekki. En heldur að svona dót, er þetta ekki svona publicity stunt? Þú veist, er þetta ekki svona eitthvað hérna... Hann er búin að lifa sér svo inn í þetta. Já, þú veist, er þetta ekki svona til þess að auglýsa myndin eitthvað svona. Ég reyndar sko því að hérna, ég held alveg með, þú veist, ég vil að þetta verði góð mynd, að þetta er svona, hann leikið alveg mörgum frekar döfrum myndum. Ashton Kutcher, já, en hann líka, sko, hann fær hlutverki, sorry, ég takk fram mig, hann fær hlutverki að því hann er talin svo líkur hún. Já, ég útliti. Já, hérna, en ég var að lesa, sko, fyrstu dóma og þeir voru ekkert sérstakir. Mitt leiðalt er það. Já, ég vildi að þetta er góð mynd. Ég er sammála. Að þeim var svona, þú veist, eitthvað svona eins og bara þegar Jim Carrey fór allt inn að leika í, hérna, alvarlega hlutverk og var geðið góður, sko. Já. Það var geðið gaman að sjá það, sko. En það er líka einhvern veginn, þegar það er svona sönnsaga í gangi, þá viltu alltaf að hann fá góða dóm og sé góð eins og, veist, Walk the Line og fleiri myndir sem eru alveg geggjar. Það er svo gaman að sjá hvernig. Þannig ég er sammálaður þar. Ég vona að, hún er ekki að fá góða dóm, en ég vona hún sé góð. Svo er það síðasta, Bradley Cooper mun á öllu líkindum leika Lance Armstrong í bíómynd sem að byggir á bókinni The Fall of Lance Armstrong. Það er alltaf að gerast í Hollywood. Þetta var slúðurpakki dagsins. Við viljum að fara hér í örstuð skilaboð, svo er það sturlaðar staðreyndir. Þannig er Evrópa í pottinn búinn. Hann stefnir í 1,7 milljarða potturinn í Eurojackpot. Eurojackpot, föstudagur til fjár. Finnst þið gaman að gista á flottum hótelum, borða góðan mat, fara í nudd og láta degra við þig? Komdu í Bíó Paradís 31. janúar kl. 17 í áheyrnarpröfur fyrir bestu vinnu á Íslandi. Hópkaup í krafti fjöldans. Nú er Jón Sigurðsson ánægður. Heimsborgarinn á Metro kostar aðeins 500 kall. Flottur þessi rauði. Betra á Metro. FM 95 blöð. Á FM 95. Hversu gott er grænt perlunissa? Smyrðuðu með sírópi hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmar á 1. Talandi Frank Ocean. Þetta er maðurinn sem Chris Brown vildi berja. Þetta er eðal tónlistarmaður. Það er svo hrikalega flott. Talandi hrikalega flott, þá er Björn Bragi hérna með mér. Hættu þessu þarna. Sexy í dag, þessi sexy drengur. Nei, alveg, þú varst ekki smá flottur. Það er fullt að liða að segja mér það. Já, þú ert líka mjög flottur þetta. Maja systir, nei, nú er hún brjálið. Hvað sagði hún? Hún har aldrei sagt það. Ég ætlaði að fara að ljúga upp á hann, en svo var hún var reið um þetta, því ég er alltaf að ljúga ykkur upp á hann í útvarpinu. En ég sverða, hún var ekkert að minnast það. Ég ætlaði bara að fara að hrósa þér eitthvað. Á ég séns í Blöndal? Systur mínar. Já, þú veist, can I become a Blöndal? Þú getur ekki gegnum Maju, því að það er Gunni, mágur, sem er mikill snillingur og þú átt ekki séns þar. Nei, en hefur sömu kostu og ég? Já, það er one hell of a human being. Ok. Ég myndi berja... En svo þetta aðra systur? Svo ég aðra, sem er yngri systir minn, hún Dæja. Dæja, já. Hún er á lausu. Já, ekki? Já. Hvað er hún gömul? Hún er fætt 85, þannig að þetta er löglegt fyrir því allt maður. Þetta er löglegt og allt maður. Já, Björns og Dæja. Já. Það var skemmtilegt. Björn Blöndal. Það er fallegt. En ég myndi sko, svona, svo við kláruð það, ég myndi fíla það í dællur. Að ég veri márinn? Já, sko, ef þú myndir ætla bara að vera a douchebag og vera eitthvað svona einnanættu gaman, þá myndi ég skalla þig. En þú skalla mig? Nei, mér er bara töff að segja það. Það myndir mölvi mig stelli. Þú myndir mölva þar andliti. Þú veist að ég myndi ekkert skalla þig. Ég er samt fíla þegar þú myndir skalla mig. Ég myndi kannski svona, hvað varst þú? Ég veit það ekki, ég veit ekki hvað ég myndi gera. Takk í mig. Hvað varst þú að gera? Það er ekki svona, nei, sko, ef þú væri hins vegar ástangin að henni og þeir væri saman, þá myndi ég fíla það, því að það er bara eins og jólun og allt svona, það er mikilvægt að eiga góðan mák, sko. En þú myndir alltaf tapa fyrir mér í spilum, þú veist það? Nei. Það er eitt sem ég get lofað þér, Björn Bragi. Það er mikið spilað í minni fjölskyldu. Já. Þar er ég the king of my castle. Já. Og þú myndir ekki fara að gera neitt í því. Nei, en þú ert... Ég var til að sjá þig vinna með Alias eða Actionary.
Já, ég skal gera það. Já, þessi var helviti góður. Hentu upp spilakvöldi. Ok. Bara sem fyrst. Já, ég skal gera það. Sko, þú ert kannski stór fiskur í lítill tjörn í Blöndalfjörðskildinni. En þegar þú spilaði mig, þá ertu komin í the big league. Hey, bring me to the big league. Þá ertu komin í meistaradildinni. Já, ég er mjög öflugur í þessum tema. Í hvað spil ertu bestur? Ég er stórkostlegur í Alias og Actionary. Hvað ertu að fá, þú veist, cirka marga reyti áfram í Alias? Það fyrir rosalega eftir með hvernig mér að spila, það lítur að vera þannig að þér líka. Já, ég meina, þú ert með góðum skilugæð. Góðum makkar, 8-10. Ok, það er ágætt. Hvað erst þú að vinna með? Já, kannski svipað. Já, ok. Þetta getur orðið The Battle of the All-Stars, ég til. En myndu við eitthvað sjónvarpa þessu? Nei, ég held að það hefði... Ég er nefnilega að spója hvort við getum haft eitthvað svona veðbanka. Það vantar efni í þáttið þetta. Já. Þetta er einhverju 100 þættir á vetri, þú vantar með efni. Já, ég þekki það, trúðu mér. En hvað, þú ætlar að við ætlum að ræða eitthvað hérna? Já, ég ætlaði sko að segja, ég var í gærkvöldi. Sko, sunnudagskvöldi mín fara oft í að gera eitthvað svona sem að ég, þú veist, hef vanalega ekki tíma fyrir. Og í gærkvöldi fór ég að horfa á gömul, NBA myndbönd. NBA mynd, hvað mennur það? NBA. Já, bara gamla klippur og svona. Körfubolti. Já, það er körfubolti í Bandaríkjunum. Deildin þar heitir NBA. Bara á YouTube, já, bara svona eitthvað 10 bestu tilþrif Jordan og eitthvað svona dót, sko. Mjög gaman, ég tekið dót. Og þá fekk ég svo mikið svona nostalgíukast, sko, því að þetta er náttúrulega, það var svo mikið körfuboltaðið á Íslandi. Já, með körfuboltamyndunum og svona. Já, hérna á 10. áratugnum. Og maður var alveg, sko, þetta er svolítið sérstakt, af því að maður einhvern veginn bara, það kemur eitthvað svona æði. Og ég var ekkert eitthvað mesti körfubolta áhuga mér heimi, ég æði alveg kannski 1-2 vetur eða eitthvað svona skilur. En þú veist, maður einhvern veginn, það dutt allir inn í eitthvað körfubolta æði og safna einhverjum mörghundru myndum af einhverjum hérna. Þar var ég á kafi, sko. Já. Ég var alveg geðsjúkur í þessu. Og örugglega bara allir gaurar, skilur, sem að hérna, þú veist, bara frá svona 7 og upp í, þú veist, 17 ára, sko. Já, ég ferðaðist yfir fjöll til að ná í einhverja sjálfgæða myndir, ég var búinn að frétta þeim. Já. Ég var með líka svona fullt af mönnum, ég var með svona tengiliði. Ég var látið vita ef að, herru, erst þú ekki að safna Kendall Gill eða eitthvað svona? Varst þú að safna Kendall Gill? Ég var mikill Charlotte Hornets maður og ég frétti einhverju sjálfgæðum Kendall Gill eitthvað stöður upp í Raftalí. Þá labbaði blöðin þangað bara í hríð og snjókomu, sko. Já, en varst það að safna bara Hornets með? Nei, ég safnaði Larry Johnson og ég átti, sko, þegar ég hætti að safna þá átti ég 170 eitthvað Jordana. Engin eins. Ég átti mjög gott safn, sko. Þannig að ég var alveg kolvitlaus í þessu, sko. Og það var eitt sem að mamma held ég er góðu viðskiptumæður út af þessu, því ég var svo duglegur í þessu. Já. Var búinn að koma upp góðu safni. Ég var sko svolítið, sko, ég nefnilega var aldrei þessi Jordan maður, ég safnaði honum alveg, sko. En ég vildi ekki halda með Chicago Bulls af einhverjum ástæðum. Og þið allir heldur með þeim eitthvað? Já, það var eitthvað svona mótróð, sko. Þannig að ég var svona meira í, sko, að safna Charles Barkley og svo í Stockton og Malone. Já, ok. Utah. Þú ert einhvern veginn ekta svona Utah-lúði þegar þú segir það, sko. Já, ég held samt ekki með Utah í dag, sko. Nei, með hvern heldur í dag? Sko, ég held eiginlega með nokkrum liðum. Það er flókið. Það er ekki fyrir út í það. Nei, ég veit það. Áfram Knicks. En þetta lag er mjög gott. To the club like what up, I got a big I'm just pumped, I bought some from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, damn, that's a cold ass honky. Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, set my gator shoes. Those are green draped in a leopard mink. Girl standing next to me, probably should've washed this. Smells like R. Kelly sheets. But it was 99 cents. No wolf on your noggin. What you knowin' about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. Thank your granddad for donating that plaid button up shirt. Cause right now I'm up in her skirt. I'm at the Goodwill, you can find me in the I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand and rock that. Whoa. The built-in onesie with the socks on them. Whoa. I hit the party and they stop in that. Whoa. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's $50 for a t-shirt. Macklemore hér með Thrift Shop á þessum mánudegi, síðasti mánudagurinn í febrúar. Þetta er að verða búið, kæru hlustendur, það er að segja janúar mánuður. Febrúar tekur á mót okkur í öllu sinni veldi. Það sem er líka kósí við febrúar, hann er stuttur. Já. 28 dagar. Það er rétt. Ég reynda að fekk eina spurningu daginn, bara eftir hver ert að bíða? Skilur, maður fyrir alltaf að janúar sé búinn svo febrúar, er það ekki bara aðeins betra viður? Maður er að bíða til sumrinu? Já, en ef þú ert alltaf að bíða til sumrinu á Íslandi, þá ert ekki að lifa allt og skemmtilegu lífi, því að við erum með 2 mánuði á sumri, þá ert að eyða 10 mánuðum í að bíða og það er ekkert búið gaman að bíða.
Þannig að ef ég hefði verið spurður eftir hverju þetta bíða og ég hefði svarað ég er að bíða til sumrinu, þá hefði svo sagt Hvað ég sagt? Þá ertu ekki að lifa, hvað sagðirðu? Þá þetta, sko þetta bara 2 mánuð ég sagði ekki, þá ertu ekki að lifa, dreftu mig ekki Ég bara segja, ertu ekki að bíða, sagði ég Ok, ég er að djóka þér Það strax byrjað að detta inn Facebook brandarar Icesave Við erum alveg rólið yfir þessum Icesave-dómi Áreiðanlegar heimildir herma að Jóhanna og Steingrímur séu að kanna möguleikann á því áfrýja hann fara að detta inn svona brandarar Ég er ekki með svona mikið svona, ég er ekki með stjórnmálahúmor Nei Ég hlægi ekkert af stjórnmálum Ég er að vona að þetta verði, þú veist það allir ánæðir Höldum við bara þannig, svo þetta bara búið á mál Með það ekki Jó En af því við vorum að ræða körfubolta með draðan svo það stjórnlega staðarindir hér eftir smástund Hvað æðið í dag? Ég glemdi að spyrja það af því að það voru körfubolta meittir Svo kom Pox Ég var aldrei neitt Poxari grjótharður Poxari það? Þú varst alveg svo miklu yngri niður, þú varst ekki sem með krökkunum Ég var bara í Pokémon og einhverju En hvað varst að gera þegar þú varst að Poxa? Það var eitthvað svona, það var svona keppa Það var sko í kringum handbolta, HM í handbolta Þá komu svona Pox-myndir sem voru annars vegar af sko Það var rosalega skrítið En það varst að keppi eitthvað ekki? Jú, byrju, ég er útskýrða fyrir þér Það voru Pox-myndir og fyrir þá sem þekki ekkert Pox þá var þetta kringlótt svona pappaspjöld Algjört rusl Það voru þetta annars að myndir af sko handboltamönnum ógeðslega steikt, þú veist einhverju bara íslenskir og erlendir handboltamenn og svo af íslensku tónlistarfólki og það var bara eitthvað, kannski varstu með bara einhvern bara Geir Sveinsson bara Pox-mynd á honum og svo varstu alltaf bara með Totmobil eða eitthvað og svo varstu alltaf með eitthvað kóreskan handboltamann og svo sko En var ekkert eitthvað sjálfgefur en annað eða varstu bara að vinna allt sem okkar stengið? Þetta var svona, menn voru mismunandi svona til í hverja mynd sko en svo áttur svona sleggjur og þú, ég hef aldrei pælt í hvað það var mikið rugl svo raðar upp svona pappaspjöldunum og þú þurftur að snúa sem flestu við Já, með því að henda sleggju í Pox-bunkan og þá snýrist þetta við og þú egnaðist alla sem þú snýri við sko Og menn eru þau góður í þessu Sko ég bara þegar ég er að tala þetta ég held að gæðin sem bjóta til að vera á einhverju djöflasýru sko Þetta er algjört rugl En svo var, þú varst náttúrulega of ungur, þú mannst ekkert eftir Garbage Pail Kids eða? Nei, ég er enda sko, ég man að systur mínar voru eitthvað að vesenast í því sko Já, ég safnaði þeim Það voru miklu uppáldið á mér En hvað æði í dag, veistu það? Er eitthvað svona æði núna? Nei, sko ég veit ekki alveg hvað æði í dag Svona það var náttúrulega líka fótboltamyndir Íslenskar fótboltamyndir Það var gróthart þarna, svona, þú veist, byrjun 10. áratugarins Ég veit ekki, var til dæmis Pokémon, var það svona mikið æði? Já, bara yngri, aðeins yngri hópeldi Já, börnum bara Ég veit ekki alveg hvað hefur verið svona síðustu 10 árin sko Nei, ég hef lítið farið út úr húsi Ég veit ekkert hvað þessi krakkar eru að gera í dag Ég var með þess að vaksa upp á Poxunu En ég man vel eftir Garbage Pail Kids Við þurfum að fá einhvers konar upplýsingar hvaða æði hafa verið í gangi síðustu árin Já, það var einhver krakkið úlingur að núti sem getur hjálpa okkur með það Fáum smá dikta og svo er það sturlaðar staðreyndir Ertu til í þær? Ég er svo til í þær Bláakortið færðu 15% afslátt af aðalréttum á Fridays alla daga vikunar Ef þú ert ekki með Bláakortið þá sækirðu það á hringtorg.is eða í næsta útibúi Arion banka. Það borgar sig. Arion banki. Takeaway tilboð Castello. Stór pizza með 2 áleggjum á 1890 kall. Castello.is Kristall Plus er með helmingi færri kaloríum en sykraðir gosdrykkir og inniheldur ávaxtasykur sem hækkar ekki blóðsykurstöðulinn. Prófaðu nýja Kristall Plus með ekta kókosnötu vatni og appelsínusafa. Kristall Plus, vatn sem bragðir af. Tom Keane is finished. Doesn't play. Boss, mögnuð verðlaunaþáttaröð með Kelsey Grammer í aðalhlutverki. Boss hefur göngu sína mánudag á Stöð 2 klukkan 20:35. FM 95 blöð á FM 95. Hversu gott er blátt hrísgrjónunissa? Djammað í Garðabæ hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtasmar á 1. Þetta er söngkonan Bleikur hér á FM 957. Það er að hlusta á FM 95 blöð, Ötti og Björn Bragi með ykkur til 6 í dag. Bleikur er eitthvað geðugasta nafn sem ég hef heyrt á söngkonu. Já, hvernig fílar eru Pink?
Ég er ekkert mest aðdáandi heimi, sko. Nei, ég er ekkert á mótinni. Nei, ég var ekkert að fara að kaupa diskinunar, en ég lækka ekkert heldur í henni. Það skipta ekkert stöðu þegar hún dettur inn. Það var eitthvað lag daginn, eða núna í vetur, sem við hafum sýnt með henni. Já, það dettur alltaf einn eitt og eitt. Ég kann ágætlega við hana. En það hins vegar komið núna að sturgluðum staðrindum hér í FM 95. Margir búin að biðja eftir því og þið sem eruð út í umferðinni, nú hviti ég ykkur til þess að keyra aðeins út í kant og halla mér vel eftir stólnum hérna. Já, halla ykkur í sætum og hafa það kósí og hlusta á 10 sturglaða staðrindir þennan mánudaginn 28. janúar. Bróðir, hafðu þær sturglaðar. Verður með að gjössalega sturglaðar í dag, Já, þær eru sturglaðar í dag, ég get lofaði því, Bjössi minn. They will blow my mind. Já, sumt hérna sem á eftir að, sko, ég veit, ég er búin að læra svo vel inn á ykkur, ég er náttúrulega með ykkur hverju viku. Já. Og ég veit hvað þér finnst góða sturglaðar staðrindir, ég veit hvað Egill vill, ég veit hvað Sveppi vill og þið eru allir mjög ólíkir þegar kemur á sturgluðum staðrindum. Geturðu eitthvað útskýrt hvernig við erum ólíkir? Já, þú vilt fá sturglaðar staðrindir sem að þú veist að er staðfest. Já. Sem að er bara ekki, þú bara veist að það er svona. Já. En Sveppi, hann fílar til dæmis eins og með giftast einhverju sem er dáinn í Frakklandi, hann elskar svoleiðis og rugl. Og Egill, hann vil bara hafa allt dýr. Ég er búinn að læra inn á okkur. Hjöppin er mjög opið fyrir öllu bara. Ég er enda að fíla dýrin svolítið líka. En ég fíla ekki, það er svo Sveppi, ég þoli það ekki, sko. Nei, en Pétur Jóhann, hann er bara svona eins og bíflöður sem fílar allt, sko. Já. Þannig að það er mjög létt að lesa fyrir hann. En ég ætla að byrja, ertu tilbúinn? Fyrst vil ég spyrja, myndur þú segja að þú þekkir okkur jafnvel á handabækið þér? Já, styttist í það. En heldurðu, þú veist, náttúrulega, Ég þekkir endur handabækið að mér ekki það vel. Nei, ég ætlaði að segja, sko, þú veist, þetta er náttúrulega fáránlegt orðatildæki að vita það allir. Ég held ég myndi ekki eins og þekkja höndin á mér í svona handa-line-upi, sko. Það verður 10 hendur. Jú, því ég er með svona hárið á puttanum, ég held ég þekka bara, ég er líka með svona tjöppi putta. Þetta er samt góð punktur í það, maður myndi ekkert endilega þekka það. Nei, ég veit ekkert hvernig hendi... Ég er að horfa hana núna hérna, hendina á mér. Ef hún væri hvað, 1 af 10, ég er ekki viss sem ég myndi giska á hana. Nei, ekki heldur. Það er allavega komið að sturglegu staðrindum. Já. Og hér kemur fyrsta. Það er hægt að kenna þér á innan við klukkutíma hvernig þú átt að halda þér andanum í 4 mínútur. Þannig að með réttri leiðsögn getur á innan við klukkutíma getur lært að halda þér andanum í 4 mínútur. Og þetta er staðfest, þannig að þetta er svona staðrind sem þú fílar. Já, þetta er athyglisvert. Já, það var líka, ég var til að láta kenna mér þetta, svo ertu kannski á Tenerife eða eitthvað með strákanum. Já. Þú getur blekkt alla. Þetta er bara mjög auðvöld leið til að ná þér í nokkar evrur, sko. Já. Hvað fæ ég yfir í 3 mínútur í kafi? 20 evrur? Já, ég myndi reyndar ekki alveg vera til í það, sko. Að vera í 3 mínútur í kafi. Já, þarna getur þú verið í 4 mínútur. Jú, ef það er búið að kenna þér það farið létt með það. Ég get líka alveg verið í 20 mínútur, ég er bara lungu döður. En vinnu veðmáli, það er fyrir öllu. Það er svona, meðal manneskja rekur 14 sinnum við á dag að meðaltali en finnur ekki fyrir þeim öllum. Já. Þannig að þú ert kannski stundum að hleypa sem á gasi á þess að fatta. Já, það er endar, hefur ekki lent í því, þú ert kannski með félaginum, þau eru 2. Já. Og báðir lofa hafa ekki sleppt einum. Það dettur alveg inn, þá er það kannski bara að þið vitið ekki að því. En er það þá ekki að því að það er eitthvað í náttúrunni? Nei, bara mistið út. Það er til dæmis upp í Árbæ, sko, þegar maður keyrir þarna fram með Select á Vesturlandsvegi, það er einhver, þú veist, vetnistöðar. Frábæra auglýsing fyrir Select þetta þar. Ég er sko sponsor á Select á Vesturlandsvegi. Nei, ég er að segja, þegar þú keyrir þarna hjá, þú veist, þarna á Vesturlandsvegi, þú veist, þarna fyrir neðan Kókó eða Ölgerinn á þar. Já. Ölgerðin, frábært appelsín. Nei, hérna, þá er svona einhver vetnistöð, þar að þú ert að keyra í bíl og... Hvað segir þú? Spáðu, þú verður búin að gera fullt af svona samningum til hliðar hérna fullt af fyrir þig. Herri, ég er alltaf FM lífið blöð á mánuðu og þú verður kannski að fá svona einhver 10 skatt. Herri, já, þetta er þess að þú eru að keyra fram í Ölgerðinni. Hvað ég verið til í malt og appelsín núna? En alltaf, það svo heldur áfram. Já, þú ert þarna, þetta er sérst rétt hjá Húsgagnahöllinni, þar sem er hægt að kaupa frábær rúm, sem er þarna í Ruby Tuesday, æðislegir hambúrgarar. Og frábær hátæðistilboð. Nei, og það kemur eitthvað lyktar. Það er vetnistöð og þú ert að keyra og hún kemur inn í bílinn og allir eru bara hvað er að frétta. En þetta er bara vetnistöðinni. Ég skilji. Meðal manneskja lifir í 25.000 daga. Þannig að, já, nýti hvernig er þetta? Já, þetta make sense. Þetta eru hvað, þá svona rúmlega 70 ára? Já. 25.000 dagar, það er einhvern veginn, maður er hrættari við að heyra það heldur en 75 ár. Heldur þú ert búinn með meir en helmingin á ævinni? Nei, hvað er ekki leið með þig? Ekki verið 70 eitthvað, ég er 32 ára.
Hvað, finnst þér ekki pínu, hvað heldur þið, degi 64 ára? Nei, að þú veist, ég er ekki búið með hálfa æfi. Ég held að væri miklu eldri, sko. Já, takk. Sorry, Michael Jackson, hann átti fund í World Trade Center 11. september 2001, en svaf yfir sig. Og þetta sturlu starrend, þetta var ég búin að heyra áður. Í alvörni? Já, sem betur fyrir svafa niður, annars var hann dáinn í dag. Já. Nei, segir svona. Þetta var nú gróft. Þetta var ljótt. Ég dýrkan. Ég a huge Michael Jackson fan. Svo kemur þetta næsta. Sníill getur haldið sér vakandi í 3 ár. Getur vakað í 3 ár. Hvorki meira en ég minna. Já. Mér finnst mjög athyglisvert svona allt svona hversu lengi dýr sofa og hvað þau lifa lengi. Já. Veist, eins og gíraffar eru með alveg mjög skrítið svona svefnmunstur. Þeir sofa bara í 5 mínútur. Já, eitthvað líka. Já, það stöðustu staðrind. Það rétt fyrir. En ég reyndar sko, ég fór á lögðar. En að halda sér vakandi í 3 ár. Sníill, ég heldur þessi stemmingar á Sníill. Já, ég held að þetta bara eitt partí á þeim, sko. Stundar bara kynlíf í myrkri. Sniglar? Já. Já, ég reyndar skil það vel. Já. Ég myndi, ef ég væri að kynlíf með snigli, þá myndi ég ekki vilja þurfa að horfa á hann. Nei, ef ég komin heim með einhverjum ógeðslega sexy sníl, þá myndi ég beða um að slökka. En ef þú væri með snigli, að fara með sníl heima á djáminu, hversu stórum myndur þú vilja hann væri? Myndur þú vilja hann væri í þinni stærð? Nei, ég myndi vilja hafa hann í svona, svona svo hund. Já, frekar. Af því að, nei, samt ekki. Af því að hann svona slímur og ógeðslegur. Ég myndi vilja hafa hann bara svona eins og svona guinea pig. Hvað heitir það á íslensku? Hamstur? Nei, ekki hamstur, já, nagrís. Úi, þú ert svo mikil pervert. Nei, okay. Svo er þetta, árið 2002 var meðalmaður í 46 mínútur á dag á internetinu. 2012 var meðalmanneskja 4 tíma á dag á netinu. En þetta lítur á einhvern svona meðalmaður á Vesturlöndum? Já, bara þannig. Svo í 90% tilfella, þegar fólk segir ég veit það ekki, er það að ljúga til þess að forðast að segja sannleikann. Ég held að þetta sé satt. Já, bara hvað það fara að gera í kvöld, ég veit það ekki. Já, ok, en samt kannski veistu það. Já. Svo er það hér næst síðasta sem er mjög skemmtileg. Froskar fara í sleik. Nice. Já, kissa semst franskan koss. Ef froskar eru ástofnir. Mér finnst það sexy. Já, þeir eru með langa tungu og svona. Sexy frog. Eitthvað skemmtilegt við þetta. Svo er það síðasta, kóngulær eignast alltaf 90 litla kóngulær þegar eru eignast afkvæmi. Já. Þannig að það er ekkert smáræði. Ekki vildi ég vilja vera kóngulóttur og borga meðlag. Segðu þið. Fáum það vilja ég að við að gera endið á einu svona góðum dóttara. Ég ætla alltaf að koma með svona respons. Þetta lag, já. Hvernig finnst þið það? Tilvalið í dag. Ég fíla þetta lag í tætla. Það er líka allir í stuð á Íslandi í dag. Þetta eru Britney Spears og will.i.am hér með lagið Scream and Shout. Hvernig með þið Björnsvið? Fílað þú þetta ekki það? Jú. Þetta það er eitthvað veit að laga. Mér finnst það gott. Já. En það reyndar fyrir mig það hér eftir örstu skilabæð. Ertu tilbúið með bucketlistin? Já, nú er ég tilbúin. Já, það er nýttir í FM 95 Blöð. Svo fór ég að hugsa líka að verðu ekki að hringja í vin okkar Blautan Junior. Jú, það sjálfsögðu. Af því að hann ætlaði að taka edru í janúar. Já, sá liður hefur vakið mikla lukku, sko. Menn hafa verið að kommenta á það við mig. Já, af því ég veit fyrir víst. Ég átti sallaróla helgi. Gerði ekki neitt. Já. Bara kósi og svona þægileg blöð helgi. Já. Steindi Junior, ég veit að hann var á Þorrablóti hjá Afturheldingu í Mosfellsbæ. Og ekki held ég hann að vera að drekka greip þar. Nei, hann var á eyrunum. Þannig ég held að verðum að heyra í honum. Svo er ég líka alveg til að hringja í Hötta Magg vinn okkar. Já. Og ræða hans við hann hennan Liverpool Old Time leik í gerð. Já, það var ég til líka. Hann er kólruglar í skapinu. Þetta er allt hér á leiðinni en fáum fyrst örstuð skilabóð og svo er það bucketlistin hjá Bjössa. Finnst þið gaman að gista á flottum hótelum, borða góðan mat, fara í nudd og láta degra við þig? Komdu í Bíó Paradís 31. janúar klukkan 17 í áheyrnarbrögur fyrir bestu vinnu á Íslandi. Hópkaup í krafti fjöldans. Lífið er uppfullt af ferskleika. Af hverju ert þú ekki með í ferska liðinu? Veldu Stimrol Tyggjó. Nú í pokum. Takeaway tilboð Castello. Stór pizza með 2 áleggjum á 1890 kall. Castello.is. Byrjaðu í CrossFit. Aðeins 7.990 krónur á mánuði og engin binding. CrossFit Kraftur, Suðurlandsbraut 6B. FM 95 Blöð. Á FM 95. Hversu gott er rautt rjómanissa? Sleikt á mér bakið hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið.
Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtasmar á 1. FM 957. When darkness. Þetta hljómsveitin Muse hér með lagið Follow Me. Klukkan orðin 5 á þessum mánudegi. Og það komin tími á nýjan dagskrárlið hér í FM 95 Blöð sem heitir að láta alla strákana gera núna í vikunni sem heitir Bucket List eða, já, hvað viltu gera áður en þú deyrið sem að hljómar endur ekkert alveg jafnvel. Ekki til neitt svona íslenskt orðið við þetta? Bucket List. Ég veit ekki. Dauðalistinn eða eitthvað svona. Það hljómar ræðilega. Já, viðbjóður. En allavega þá Bjössi fyrstur hér til að ríða á vaðið og búinn að skrifa niður 5 hluti sem hann vil gera áður en hann kveður þessa veröld eða ekki. Jú. Ok, var þetta erfitt? Já, sko ég náttúrulega, þú sagði þetta bara við mig hérna rétt fyrir þátt. Ég sendi þér þetta í hádeginu. Já, ég glemdi því reyndar eftir að þú sagði mér þá. Okay. Svo sagði mér þetta aftur núna rétt fyrir þátt. Þá myndi ég þetta. Ok. Hérna, þannig að ég hef ekki, sko, þetta ekki mjög útpælt. En þetta svona 5 hlutir sem að ég hef verið, sem að koma upp í hugan. Ok, en því að þetta ekki létt, sem sagt. Nei, þú veist, það náttúrulega fullt af hlutum sem ég vil gera. Já. Þetta eru svona 5 sem að komu sterklega upp í hugan. Ok. Og sko, þeir eru svona blanda af raunhæfu og óraunhæfu. Ok. Ok. Ég til. Þetta má ekki vera, ég verði til að skora á núkamp fyrir framann 100.000 manns. Nei, ég veit það. Nei, það er ekkert að fara að gerast, sko. Líklega ekki. Líklega ekki, aldrei. Ef þeir myndu samt koma og sjá mig í boltanum, í mánudagsboltanum, þá myndu þeir líklega fá mig á træjal allavega. Við sjáum hvert þetta færi það. Kannski getur haldið eitthvað standað fyrir þið? Hérna, fyrsti sko bara mjög svona hefðbundin. Ok. Sko, ég væri til í að dveljast í svolítinn tíma á einhverjum svona mjög fjarlægum stað, eins og kannski einhverju eyju eða eitthvað svona. Þú veist, eins og svona, þú nú lentið hérna frammi þegar Hemmi Gunn að segja einhverja sögur af einhverjum eyjum þar sem að bara, sko, sjórinni bara, þú veist, fólk bara spegla sig í honum. Og þú veist, og hann þarna í einhverjum bara trjákofa og bara, þú veist, maður veit ekkert hvað að gerast, sko, en sögurnar eru magnaðar, sko. Þú veist, svona smá þannig, kannski smá kastafifílingu líka. En viltu vera bara einn á einu? Nei, ég vil ekki vera einn. Nei, ok. Ekki alveg einn. Ég þarf allavega að geta veðja. Þú var tölvusamband. Nei, ég er að tjóka. Já, sko, kannski reynda væri fínt að svifta með tölvu í smá tíma. Já. En ég væri til í að fara á svona geggjaða eyju og bara, þú veist, og bara svona, bara vera að verða hluti af náttúrunni. Já, mér finnst það ok, þetta er gott, ég geði það. Í nokkra vikur. Ég er mjög ánægð með þetta. Ok. Ég er sammála þessu, ég væri til í þetta líka. Ok. Já. Númer 2. Eignast svín. Þú er náttúrulega búin að koma inn á það hér í þessum þætti að þú elskar svín og það er ekkert grín. Já. Þú veist að geta fýblast neitt með það. George Clooney átti svín og hann fór að hágráta þegar það dó. Skiljanlega. Hann átti svínið Max. Já, og svín eru mjög gáðu, sko. Svín eru einhver gáðustu dýr sem til eru. Já, hér svínið Max, þú ert með þetta alveg að segja. Sko svín er... En á hvað regnast það ekki svín? Svín er eiginlega, sko það er sagt að svín sé jafn gáfað og 2 ára barn. Það er að kenna svíni jafn mikið, skilur. Og sko fólk sem er með svín heima á sér úti, það getur kent þeim að sitja og þú veist, og hlýða bara alls og hundi, sko. Já, bara helsa á svona og rúla sér eitthvað. Allir pakkin, sko. Djöfull held ég, það væri gaman maður. Ég veit það, sko, ég hef ekkert kynnt mér þetta eitthvað mikið, ég veit, sko, ég held að maður sko... Máttu vera með svín heima þér? Sko það náttúrulega eru bara svo stór svín á Íslandi, en úti eru svona sko teacup pig, eða svona þú veist tebollarsvín, sem eru svona pingu lítil svín sem eru bara lítil alla æfi sko. Þau eru svo sætt. Er þau bleiksamt og svona? Já, þau eru bara eins og pingu lítil svín, en þau eru bara eins og hérna, bara svona smáhundur. En mættur ekki flytja það til Íslands eða? Ég er nefnilega að veita ekki sko, þú veist, ég veit að það er mjög illa séð sko, ég bý svona, þú veist, hérna húsið þar sem eru svona 4 íbúðir niður í bæ, þú veist, og ég er á annarri hæð, ef ég færi teima eitthvað stóra gildu bara inn til mín, leiðin að pissa og svona, sem myndi bara gera allt vitlaust sko, en hérna, þú veist, þetta er eitthvað sem ég myndi mjög alvarlega vilja skoða, en þú veist, ég eiga svín. Já, ég held þetta að gera það kannski þegar ég komin með stórt hús eða sko, jafnvel þyrfti að flytja eitthvað út fyrir borgina til þess að geta, og þá myndi ég jafnvel geta verið með mörg svín. Já, ok, þú vorst að komast bara á eitthvað bóndabæ. Jafnvel. Já, ég fíla þetta. Svo... Ekki það, þetta er alls ekki á mínu lista, en mér finnst gaman að þetta sé á þínu. Ok. Svo væri ég til að eignast börn, líka. Æ, þú veist það... Þetta er ömulegt. Þetta er ekki á mínu lista, eða sko, en auðvitað vill maður það. Sko þú veist... Já, ok. Ég meina, þetta er bara svona eitthvað sem er framtíðar. Já, það er það sem vill gera áður og deyrið. Já. Já.
Ég þarf að bæta svo minn, það nokkuð lust. Ok. Já, ég meina þú veist, Þetta er samt glata svar. Áður nú ert komin úr barneign. Herðu, þetta, já, þú veist, þetta er svona minnst spennandi. Ok, þannig að þú vilt eignast svín, eignast börn og vera á eyju. Já, og eignast Tottenham. Eignast klúbbinn. Já, klúbbinn. Já, þetta er nú, síðustu 2 svör, þú verður komin í eitthvað rugl núna og átt erfitt með að svara. Alls ekki, ég held að sé raunhæft. Já, þessi Levi fyrsta lagi aldrei að fara að selja hann held ég. Jú. Og hvar ætlar þú að fá pening í það? Ég get reddað þeim. Já, ok. Nei, en ég með til vara í 4. Að það er sko, veist, að ég væri til í að stýra svona fótboltaklúbbi sko. Já. Ég er til í samt að byrja á Fylki. Ok. Í Árbænum, mínu heimalið. Já, en þú veist, ég veit ekki alveg hvernig eignarhaldi á Fylki er háttað sko. En draumurinn er náttúrulega að vera chairman. Ok. Í fótboltaklúbb. Þú veist, sko, þú getur ekki sagt að þetta myndi aldrei geta gerst. Nei, en þetta er mjög ólíklegt. Þetta er ólíklegt. Já. En, já. Hvað er síðasta? Síðasta er tengt þessu og það er eitthvað sem að gæti gerst. Og það er að semja nýtt fylkislag. Ég hef gert mikið grín af fylkislænu sem er í gangi. Já. Og það er meðal annars eitthvað uppistand með mér á YouTube þar sem ég er að trölla yfir það. Veit, hvernig er fylkislæðið? Fylkislæðið? Já. Það er svona, það er létt yfir lautarferð, á leik í Árbænum mannamerð. Það er hræðilegt, sko. Þetta er versta lag sem hefur samið og þetta á að peppa fylkismennu upp, sko. Já. Og menn hafa verið svona, býtu þú ert að gera svona mikið grín á laginu, vilt þú ekki bara semja nýtt lag? Á góðum nótum, sko. Menn er alveg bara hrifnir að ég sé gera grín að þessu, sko. Já. En ég væri alveg til í að semja nýtt lag. Þetta er sannlega á listanínum sem er hvað líklegast. Það er að þú semji nýtt fylkislag. Er það líklegast í mun öngtum en eitthvað spöld? Ég var að hugsa svo mikið sjálf á mig hana. Þetta var bucketlistin hans Bjössa. Við ætlum að hringja hér í Steinda Junior eftir örskamma stund en fáum fyrst smá Midnight City. Ég veit ekki miklu hlustendur en þetta lag fíla ég í tællur. M83 hér með Midnight City og já, það er komin tíma á að hringja í Steinda Junior. Hann reyndar ekki búinn að svara einum SMS með hann eitt, en ég vona bara hann svari. Það er svona eini gallin við að hringja stundum í beinni. Hann gæti reyndar verið sko í glasi. Það er mánudagur. Já, sko máli er að fyrir ykkur sem hafið ekki verið að hlusta okkur Bjössa hérna á mánudögum að þá gaf Steindi Junior vinnur okkur þá út hér í janúar. Hann ætlaði að taka janúarblöð á þetta, hann ætlaði ekki að drekka allan janúar. Já. En ég held að hann sé ekki búinn að sleppa helgi síðan. Nei. Sveið mig þá. Og hann á við vandamál. Og hann það var á leiðin og þorrablót veit ég á lögudaginn. En við ætlum svona aðtöga hvernig þetta átaki á henni gengur. Það því að nú eru ekki nema 3 dagar eftir að janúar. Ætla hann á að klára þá eða? Já, sko hann nefnilega, þú veist, ef hann var að fá sér helgina, þá er hann búinn að bregðast allar helgar mánaðarins. Já, það er, sko, ég veit held ég fyrir víst að hann var að þorrablóti, sko. Já. Maður sé að hann ekki að svara þennan. Hann er líklega, sko, kannski hann er búinn að týna símanum, sko, það gerist oft með menn sem eru mikið í glasi, sko. Hann sé símanlaus. Maður sé að prófum þetta eftir hérna. Tekka hann, annars bara ef hann svaraði ekki, þá bara tekka eitthvað stær sem hann gæti verið. Og það er ekki ákveðt spæling líka. Jú, það væri gott, sko. Við þurfum að finna hann. Maður sé að hann ringir. Svaraði þetta bólaðinu. Hann var auðvitað með að face okkur. Já. Men þetta er reyndar, það er númeralendi hérna. Ætlaði að segja eitthvað, hann svar ekki númeri sem hann þekki ekki. Veit það ekki, sko. En kannski skilja til skilabóð fyrir hann samt. Þú er komin í samband við það er ok. Steindi Junior er ekki að svara. Þá er ég að spáði að ringja bara eitthvað staðar sem að líklegt hann sé. Sko, er ekki líklegast hann sé bara á B5? Jó, ég er með númeri hérna. Hann var það síðust helgi, þá ringdu á mánudegi. Já. Þá var hann einmitt á B5. 296, prófum B5. Sjáum hvort hann sé þar. Þannig sé þar ekki starf á rallinu, eða? Það er náttúrulega, ef þau eru að blanda einhverja drikki fyrir hann, þá kannski eru þau ekki að svara í síma. Hann er ekki að pata mojito. Eru menn, já, svara svona skemmtistæðir kannski ekki mikið. Ég hef aldrei hringt á skemmtistæðir. Nei, ég meina, við erum að hringja núna á skemmtistæðir, sko, þetta er líka kaffehús, klukkan 11:05. Það er enginn að segja með það, að kolvittlust að gera þarna, sko. Nei.
Það ok, ef hann ekki á B5, þá veit ég hvað hann getur líka verið. Ef að prófa prikið. Já. Sjá hvernig það sé þar. Það finnst mér líklegt. Tekum á því. Ertu með þetta allt bara í spítal í símanninum? Nei, ég er með já.is hérna opið. Þetta er svona eitthvað sem er oft og það held að gera hérna í beinni, sko. Prikið? Já, prikið? Já. Já, góðan daginn. Herðu, ekki er Steindi Junior hérna einhver starf flakkið þær? Nei. Nei, þú er ekkert séðan hérna röltandi með eitthvað bjór? Nei, ekki að það. Ok, við erum að ringja hérna, við erum að leita á hann, hann svaraði ekki í síman á hann og þetta er svona líklegustu staðirnir. Já, ok. Hefur hann verið eitthvað, veistu hvort hann var eitthvað helgina? Bara ekki hugmynd, ég var ekki sjálfur helgina, þannig að... Nei, ok. Nei, en myndi það koma þér óvart ef hann hafði kíkt? Alls ekki, sko. Nei, alls ekki. Þetta eru sterk orð. Já, en hann er ekki hérna á röltunni það núna? Nei. Og er ekkert síðan ráfandi fyrir utan heldur? Nei, hann gæti legið hérna fyrir utan. Hann er nú hættu því, kallinn. Já. Já, ok, takk samt fyrir þetta, Önnur. Það er lítið. Ok, takk. Þá veitum við það, hann er ekki á prikinu. Hann er að þóru með byrjum, þeir bara svöruðu ekki. Eigum ekki að ringja á eitt stað í Mosfellsbæ líka. Hvað, Hvíta Riddarann? Já, eða Áslák. Þetta er þetta tveir mjög líklegir staðir. En okkur svarar ekki gert við reynum kannski að ringja hann hér á eftir. Við erum að fara hérna í örstuð skilaboð og komum svo að vörmuspori. Kristall Plus er með 6 mikilvægum B-vitamínum og engin gerfi, litar eða rótvarnarefni. Prófaðu nýja Kristall Plus með ekta kókosnötu vatni og appelsínusafa. Kristall Plus, vatn sem bragðir á. Nú færðu stöðvarlanglóku og hálfslítra gos á aðeins 699 krónur og kjúklingapanini og gos á aðeins 899 krónur á tilboði á stöðinni. Gamli, góði vinur. Vantar þig ekki traustan félaga í ræktina? Hámark, hollur félagi. FM 95 blöð. Á FM 95. Hversu gott er grænt perlunissa? Smyrðuðu með sírópi hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtasmar á 1. Þú gafst mér von, en ég var þér vonbrigði. Þú hafði vængi, en ég var of þungbyrði. Svo við flugum aldrei neitt, svo við komumst aldrei heim. Þetta er löngu orðið þreytt, hefðum það bæði betra ef við værum ein. Hey, er mig að dreyma, er ég ennþá kjurfist, ég vall að vera að hreyfast. Ég vil fara hraða frá því sem hún er að segja. Vang og stæl því ég beilaði á eyra og hlusta bara á það sem ég vil heyra. Alveg út að akin orðin leiðir á að keyra. Ég er eins og ég er, það er ekkert hægt að breyta. Hún sagði farðir að svo jættu skítir, það er ekkert fleira að pleikja. Ekki 100%, ég alla gripur en ég var að ykkur viss og nú verðið að passa ykkur. Engar afsaganir, enga bakþanga, lifandi dauður, labbandi mann hjarslottar. Klæður yði alltaf svona í desember. Ótrúlegt hvað þessi skeifa hún ferði vel, því ég veit ég mun líða betur þegar að þú fer frá mér. Svo ég leifi henn að fara og hún labbar takt fast í hraða við mitt hjarta. Veit að þetta er sárt en ég veit að þetta lagast og sólinn hún skýbjartar þegar hún gleymir þessum asna. Skerðu á mig gatelskan, spennt upp á mér yfirinn, hlustað aðeins dýbra, engin hérna virði skilja mig. Er ég alveg lost eða er einhver hérna skynja mig? Það rífur svo í líffarið að skilja svona skiljiði. Þetta er þeir Frikki Dór og MC Gauti hér með lagið Okkar leið. Og fínasta lag þarna á ferð, en það er komið nú að dagskrárliðið hjá okkur, Björsa, sem að við köllum netmisnotkunnin. Og þetta er eitthvað sem við förum í hér alltaf á mánudum. Já. Og það hafa verið svona upp á síkast í okkur, alltaf svona sömu fórnarlömbin. Er það ekki einelti?
Nei, þetta bara fólk sem hefur verið óöppið. Við drögum oftast þegar við erum að fara í þetta og já, reyndar. Sumir eru bara óöppnari en aðrir í þessu, því miður. Já, en við erum með alla Íslendingar sem eru á Facebook í nöfnin þegar eru í hatti. Já, og það er búið að draga núna, eða ekki? Ertu ekki búin að draga eitthvað gott? Jú, það er rétt að erinda miðan. Takk fyrir það. Nafnið sem að við tökum fyrir, hérna er miðin. Ok, takk. Fyrsti, já, það er 20 gangi í dag. Já. Það er einn gamall og góður félagi okkar sem við ætlum aðeins að skoða, sem að heitir Oli Jair. Nei, var hann aftur? Hann var dreginn, Oli Jair, óöppinn þar. Við ætlum aðeins að kíkja á hann hérna, en svo er það líka ein góð vinkona mín sem ég ætla að fjalla hér sem er mitt kærasta góðs vina míns. En við byrjum á Oli Jair og það sem að vekur athygli mína, ég er inn á Facebookina núna. Það er búið að vera svona Netflip hjá honum í gangi. Hann sett inn fyrir 2 klukkutími síðan. Skrifa hann, ég á 2 ástíðslýsur, heppin ég. Og þar er kærastan hans sem sagt svona, það er spegill. Þetta er skemmtilegt flip. Já, þetta er gott flip. Já, hún er svona... En samt smá romantíst líka. Já, gaman að þessu. Hún er með, hann er róm og skratti. Andlitu upp í spegill og eina sem bökkar mig, hann setti þetta inn fyrir 2 klukkutími síðan. Þetta er ekki komið nema 7 like, þannig ég ætla að hendi 1 like fyrir hann. Like. Ég og 7 aðrir fílum þetta. Herður, og... svo er hann að plugga hérna hann er alltaf með eitthvað tónlistarhátíðir og svona og gæsahúð og eitthvað lög og svona og hérna var likeið þetta dett inn, ég er að horfa á þetta sko. Þetta er að gerast í beinni. Já, svo hérna er hann með fyrir 20 klukkustundum síðan þá heldur hann á einni pinkulítilli 7up dós, borgar 250 kall fyrir þennan 7up sopa. Hún er ekki sáttu við það. Já. Og veistu hvað? Hann fær bara 7 like á það. Hvað er að gera? Ég veit það, ég hef pín áhyggjur Óla, hann er að missa lækin sín. Hann fær 7 læka á það og svo kemur hún Katrín Mist Kjerúlf. Karin Mist, sorry. Og hún skrifa flott hjá þér og hún er komin í 6 likes. Hún er sko... Þetta er pínu diss hjá henni. Já, hún er það sem að kallast like-þjófur. Já, og það er eitthvað sorgleira í Facebook-bransanum en þegar einhver komment hjá einhverjum er með jafnmörg like og sjálf myndin eða statusinn. Það er bara, þetta er kent í like-fræðum í háskólum allan heim að þetta er hræðilegt þegar þetta gerist. Umulegt, þannig að Karin er að stela svolítið á hann með að segja flott hjá þér. En Karin aftur á móti fær thumbs up fyrir að vera góður like-þjófur þarna. Já, við erum ánað Karin út að hlusta þetta og vel gert hjá þér. Vel gert hjá þér, til hamingju. Stalst þarna hans á honum. Já. En það sem vakti hvað mest athygli mína, það var statusinn hans Óla Geirs í gær. Og ég var heima hjá mér helfeskur þegar ég sá þennan status og hafði gaman að. Hér stendur, yesterday, djöfull var ég ógeðslegur í gær. Punktur. Já. Þarna reynda fær hann 21 like sem er með því meira sem hann fær þessa dagana. Já. Þannig voru greinlega margir sammála því. Já. Og svo eru fólk að Jón Ólafs hendur í þetta er þrælfínt blikkall. Jón Ólafs? Já, ekki hvorki Jón góðinn í vondi. Nei. Svo kemur Sunna Rós, elskaði. Elskaði? Já, Krispur Kamila sendur í blikkall. Elisabeth, þú varst hress, broskall. Svo kemur Shamsuddin Elias, saurugu syndari. Hann hefur verið all in á laugardaginn held ég hann Óli vinnu okkar. Já, ætlar ekkert að taka fyrir hennan rass þannig? Já, og svo hendur hann símanúmer í honum. Það er eitthvað ring á rassinum á honum. Já, þetta hann hendi eitthvað rass þarna, hvað fær hann? 2 likes hvað það líka, sérðu? Hvað er að gerast mál á lækin maður? Já, þetta er ekki gott. Hann er hérna að sína nýju íbúðina, hurðarnar loksins konar upp. Herru, 13 likes? Nei, 14, þetta er ömulegt. Já, hérna segir hann Friday. Ég átti að vera að spila í Venezuela í kvöld undir berum himni í 1000 manna partí. Í staðinn ákvað ég að vera heima að spila körfuboltaleik sem endaði með skitu. Núna hef ég ekkert að gera, djöfull er ég heimskur. Ég skil eiginlega ekkert í þessum statusum lengur. Nei, byrju sleppt hann því bara fyrir Venezuela til að spila í utandeildinni körfubolta eða? Þetta er eitthvað mjög skrítið sko. Já, en sko ég er að fara aðeins hérna yfir þetta. Ljótt að segja, það er bara mjög langt sem að Óli Geir náði 40 lækum og þegar við byrjum með netmisnótkunnar á sínum tíma þá var það kóngurinn. Já, það þótti bara skrítið að það var undir 100. Sérðu það, ég er að skróla þetta niður, ég er bara hvergi þessar 40 likes, hann þarf að fara að rífa sig í gang drengurinn, það er ekki flokknar að það. Rífðu í gang með þessi like. Rífðu upp maður. Herru, svo er það, seinna fórnalambi í netmisnótkunni. Það er góð vinkona mín og kærasta eins besta vina míns. Já. Og hún er hluti af stjörnupari. Já, nennir að bera fram nafniðinnar með enskum hreim. Marine Manda. Já, takk. Og með íslenskum hreim Marín Manda. Já, fyrir íslenskumælandi fólk. Já. En fyrir enskumælandi þá er það
Marine Mandela. Já. Og já, þessi tískufrömmur og söngkona, hún á Instagram og þar ég nýkomin inn. Hættu þessu. Hún að vera þar í viku. Hættu Auðun. Undir nafninu Auðun Blöndal. Hvernig gengur Instagram? Endur alltaf kjallinn. Nei, ok, sko, málið Ok, klárum maður möndu, svo tökum við þetta. Já. Ok. En það sem ég teki eftir með hana, svona, nú lendir hún í misnótkun hér, að ég hef aldrei séð neitt sem að setur í jafnmörg svona hashtags og hún. Já. Veistu hvað hashtaga? Nei, ég hef aldrei farið á interneti, ég veit ekki hvað það er. Auðvitað veit ég hvað það er. Má, sorry, það vita ekkert allir. En allavega, og sko, til dæmis, ég ætla bara svona að sína þér hérna eitt sem kom daginn, sem að greip athygli mína. Þetta fyrir 5 dögum eða eitthvað. Þá setur hún inn mynd á Instagram. Já, hún setur inn mynd af bara, sko, hérna bara, sér þetta, bara eitthvað bekkur og tré. Já, ok, þetta er svona náttúra. Já, náttúrumynd og hún skrifar, Marine Manda, a lonely bench. Ok. En ekki nóg með það. Svo kemur hashtag, ok, nú byrjar þetta. Svo kemur hashtag cloud, hashtag cloud, hashtag cloud porn, hashtag tags for likes, hashtag weather, hashtag looks up, hashtag sky, hashtag skies, hashtag sky porn, hashtag cloudy, hashtag instacloud, hashtag instaclouds, hashtag instagood, hashtag nature, hashtag beautiful, hashtag gloomy, hashtag skyline, hashtag horizon, hashtag overcast, hashtag instaski, hashtag epic sky, hashtag crazy clouds, hashtag photo of the day, hashtag cloud bandstrik niðri sky, hashtag sky back, hashtag insta.sky, love us, hashtag iSkyHub. Og þá þetta búið. Vá. Já, hún svolítið að vinna með þessi hashtag, sko. Herri, ég var farin að hugsa hérna Homeland og það er alla hashtag. Þetta ekkert smá mikið og þetta á, sko, eiginlega bara öllum, ekkert öllum, en nokkrum myndum hjá henni, þá alveg mikið af þessum. Hvað með eitt viðbútt? Já, sko, málið það svo lélegt sambandið hérna inni. Já, erfitt að opna þér. Að það mjög erfitt fyrir mig að komast á netið í símanum minn. En ekki, sko, pointið með öllum þessum hashtagum, það ekki að fá, þú veist, sem sagt, þegar fólk flettir þessu upp, að sem flestir lendi inn á myndinni. Já, það þannig, ja. Þú veist, því að þannig að ef það einhver hérna úti sem eða sérst bara einhver á Instagram eða bara út í heimi sem að fletta upp eitthvað clouds eða cloud porn í þessu tilvíki. Já, ég þekki þetta ekki, sko. Þá lendir hann inn á þessu, sko. Þú veist, það held ég, og þarna like for like. Já, hún mjög öflug í þessu að henda í svona hashtag, sko. Já. En, já, þetta var netmisnótkurinn þennan. Þú vildir eitthvað auglýsa Instagramið? Ég vildi auglýsa það, ég var bara að segja að ég væri komin át og það voru vitnað þessu. Já, ég veit það, við vorum að tala þetta fyrir 2 vikum. Hvernig gengur á gramminu? Hvernig líkar þér á Instagram? Mér finnst það snillt. Mér finnst það hrikalega gaman. Ekki skipta strax, við erum aðeins að tala það. Þú ert búin að vera að setja inn myndir og fá góð viðbröð. Já, fínustu viðbröð. Þú varst að monta skemmtilega myndir. Þú varst að monta það við aðan að þú hefði sett inn. Nei, þú varst að monta því að þú verður með fleiri en ég. Þú sagði orðrétt um mig, kannski þú kemur í sjónvarpið og með 1900. Ég þurfti að finna einhverja leið til að koma með eitthvað á þig og sagði þér að myndin þín var með fleiri likes en þín. Nei, það er ekki rétt. Jú, það er vist rétt. Þú komst til mín og sagði þér að þú væri með mynd á Instagram sem væri búin að fá fleiri like heldur nokkur mynd hjá mér. Já. Og ég óskaði bara til hamingju með það. Takk. Því að þú veist, ég get samglast vinið mínum sem að gera góða hluti á Instagram. Það get ég líka. En þetta bara... En þú sagði samt orðið rétt að ég myndi koma til sjónvarp að kennist ég 1900 manns. Sennilega upp á flæði mitt á stöðinni í dag. Það heitir One Day með Asaf Avidan og það er eitthvað bara virkilega gott þetta lag. Ertu ekki að fíla þetta? Jú. Veistu hvað ég líka að fíla? Hvað ertu að fíla? Að í kjölfar umræðanur okkar aðan þá er Auðun Blöndal komin með yfir 1000 followers á Instagram. Annað ekki þig. Til hamingju með það. Takk fyrir það. Safaríki sjómlið. Safaríki sjómlið minn. Takk fyrir það. Virkilega gaman. Þú ert alltaf að auglýsa þig líka. Nei, þú ert að auglýsa þig það. Þú ert vitlaus maður. Hættu þessu. Þú ert eitthvað rugglaður. Nei, ég er hættur. Ég ætla að tækla í fótboltanum. Ég er hættur að stríða þér, fyrirgefðu. Það styttist hér í... En mér finnst þetta sem tryggja var skemmtilegt. Það þú varst að spyrja með hann. Já. Þetta er fyrst varst með Facebook ekki. Já. Og svo Twitter. Mér finnst reynda Twitter ennþá skemmtilegur en Facebook. Mér finnst Twitter mjög skemmtilegur samskiptamiðl. Já.
En svo núna þegar ég var komin á þetta, þá finnst mér þetta svona nýjast og skemmtilegast eiginlega. Grammið. Já. Það er skemmtilegt. Maður má samt ekkert vera of graður á dælinn myndum, ég teki eftir því. Já. Það sumir sko, þú veist, að því að fólk sem ég er að followa, það sumir konum með bara gull ljós hjá mér. Já, ég veit það. Af því að dælinn myndum. Fólk verður að gæta hófs. Já, ein á dag kannski. Veist það allt í lagi? Já. Nefnum að sé einhver snild í gangi. Já, sem að mér hefur geðið gaman að skoða. Já. Já, samanlega. En hér á eftir ætlum við að gefa bíómiða á kvikmyndina The Last Stand sem er nýjasta mynd Arnold Schwarzenegger. Ég sé að Johnny Knoxville er hérna með honum líka og að gaman að sjá það. Arnold Schwarzenegger er komin á kaf aftur í hasamyndinar. Við ætlum að gefa þetta hér á eftir og ég ætla að spyrja þér, getum við hendið einhvern leik með þetta eða viltu bara gefa þetta á eftir? Já, ekki að hafa spurningakeppni sem síðast. Já, við förum með einhverja góða spurningakeppni. Hún verður mjög erfið. Svo líka lagið á leiðinni heim og fleira hér rétt handan við hornið. En talandi góð lög, þá held ég að sé alveg komin tíma á að heyra einum félaga mínum. Þetta er eitthvað sem Björsi þekkir ekki, en ég þekki þetta. If you having girl problems, I feel bad for you, son. FM 957 kynir nýjustu mynd Arnold Schwarzenegger, The Last Stand. Psychopath in a Batmobile. Arnold Schwarzenegger snýr aftur í einni bestu hasarmynd ársins. I'm not gonna let them come through town. FM 957 býður á sérstaka forsýningu 5. daginn 31. janúar. Fylgstu með á FM 957 og þú getur henni miða. Who the hell are you? I'm the sheriff. The Last Stand, frumsýnd 1. febrúar í Laugarásbíói, Smárabíói og Borgarbíói Akureyri. Komdu á Metro og fá þér ostborgara á klinktilboði fyrir aðeins 350 kall. Sjáumst á Metro. Samfilm kynir Gangster Squad. Ryan Gosling, Emma Stone, Josh Brolin og Sean Penn eru frábæri þessari mögnuðu spennumynd. Athugið ekki við hæfi barna. Gangster Squad, komin í bíó. Potturinn í Eurojackpot stefnir í 1,7 milljarða. Eurojackpot, föstudagur til fjár. Hver sigrar í líkamsræktar átaki Cymex 2013? Skráning og nánari upplýsingar inn á þinnlíkami.is. Cymex fæðubótavörur. Hámarks árangur. Panini, kaffið, rúnstykki, borgarinn og bara digg. Allt þetta beint á orkulíkilinn. Stöðin. FM 957 á FM 957. Hversu gott er blátt hrísgrjónunissa? Djammað í Garðabæ hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmár á 1. Þið erum að hlusta hér á Þetta á Bjössa. Við erum hér til 6 í dag, strákarnir og... Varstu búin að gleyma hvað ég heiti? Nei, ég bara datta aðeins út því að ég var reyna síðustu stund að gera svolítið smá töff hérna. Ég veit ekki hvort það muni hefnast en ég ætla samt að reyna tengja hérna það sem við erum að fara að gera og ég prófa það. Já. Af því að núna er komið að því að gefa bíómiða á The Last Stand. Tekum að þessu. Langar að tengja þetta svona inn. Mjög gott. Þetta var ekki þess verið maður, Jésús. Jú, mér finnst það flott. Ég laði vinni í þetta. Já, til að mikið. Takk. Það er 511-0957 og þetta er bíómiði á sérstakka FM 957 fórsýningu í Laugarásbíó á kvikmyndina Last Stand með Arnold Schwarzenegger og myndin er sýnd á 5. daginn 31. janúar klukkan 9:30 í Laugarásbíó sem er með virkilega góða sali og ef ekki bara opna, við ætlum að vera með einhverja spurningar samt það ekki. Jú, við ætlum að vera með einhverja spurningar sko. Já, og byrjum. Ég er FM 95 blögg á þann. Hæ. Hæ, hvað segirðu? Fínt. Ekki, hvað heitir þú? Reynir. Reynir, ert þú búinn að hlusta í dag? Já, mjög mikið. Já, getur þú nefnt með eina störðlega staðrind? Ég var einmitt æfingaðstöka. Anskotin. Reynir. En Bjössi, ert þú með eitthvað andanum með það? Ég er með spurningu sko. Herru, sko, ég er með spurningu. Það er hérna, hvenær á Arnold Schwarzenegger ammæli? Hvenær á ammæli? Heimann og þægilegri. 27. október. Það er næstuð rétt. Það er 30. júlí. En það er það nálagt. Hvað heitir þú? Reynir hvað? Reynir Ómarsson. Reynir?
Ómarsson. Reynir Ómarsson. Herru, þú áttu 2 miða og sækir auðvitað Bíl Skattalí bara á morgun. Þetta var gott gisk, sko. Þú varst nálægt. Það varst mjög nálægt þessu. Hann var allavega svona 3 mánuði frá. Skekkjumörkur 3 mánuðir. Þú ert ekkert að skammast yfir þetta, Reynir. Nei. Ok, takk. Tekka höfunur. Já, bye. Skulum fá hér fleiri FM 95 Blöð, góðan daginn. Hæ, hvað segir gott? Ég segi bara allt fín. Ekki, hvað er það að brasa? Herri, við erum á leiðin í Bláfell. Já, vel gert, þá var að kíkja á bretti. Já, það er á bretti, sko. Gott færið það? Já, við vorum bara að koma hérna í fellið, það lítur alveg vel út, sko. Já, eru margir? Það er svona, já, slatti, sko. Já, þetta er eitthvað sem ég þarf að læra á, ég verði hrikalega til að kunna á bretti. En þið langar að kíkja í bíó á 15. Já. Á myndina Last Stand. Já. Getur þú nefnt mér einhverja sturla staðreynd? Ekki alveg, en ég voru að tala hvað hérna allir, þú vissir hvað allir vissi, svona. Hvað segir þú? Það voru sníklarnir, sko. Já, sníklarnir, hvað með það? Að þú væri til hérna að ríða bara í myrkri. Það er rétt, það er svo bara hjá í myrkri. Hvað heitir þú? Haukur. Haukur, hvað svon? Haukur Ingi Júliusson. Haukur Ingi, herru, þú átt 2 miða hérna upp í Skattalí, sækir það bara morgun. Herru, takk hérlega fyrir þetta. Ekki málu, góða skemmtun á bretti, farðu vel að. Ok, takk. Ok, bye. Spáðið því þetta, sko, menn að hlusta á þessar sturluðu staðreyndir og það sem þeir muna úr þeim er að þú hafi verið að tala eitthvað sníklakynlíf og að þú vildi sofa hjá þeim í myrkri. Nei. Þetta er það sem fólk man, skilur. Nei, sko, ég veit þú sagðir annað. Já, sturlu staðreind er að sníklar stunda bara kynlíf í myrkri. Já. Herru, við skulum gefa, hvað er ekki, 2 viðbót hérna? Jú, dælum þessu miðum út með þér. Já, ég get líka gert eitthvað hérna off-air. FM 95 Blöð, góðan daginn. Já, halló. Hvað heitir þú? Ég heiti Benedikt. Benedikt, og hvað er þetta að brasa? Ég er bara að koma af Laugaveginn. Já, og þið langar í bíó á 15? Heldur betur. Og Björn, þetta með eitthvað spurningandunum? Já, herru, við erum að gefa miða hérna á Last Stand með Arnold Schwarzenegger. Já. Mín spurning er, hvað er Arnold Schwarzenegger gamall? Hann er 53. 53? Nei, ég veit nú ekki, ég myndi giska svona 64 ára. Já, hann er 65, sko. 65? Uss, já. En Öddi hjálpaði þér með þetta, þannig að þú fær rétt fyrir þetta. Já, hvað svona ertu? Svensson. En þetta var mjög lélegt gisk, já, skelfilegt. En þar af leiðandi, þú veist, þarftu að fara í bíó og sjá hvað hann er orðinn gamall. Já. Þannig þetta er topp formi, kallinn, herru, þú á 2 miða og sækir það bara eitthvað Bíl Skattalí. Það er ok, takk. Herru, takk fyrir að hringja, Unur. Bye, bye. Takk, bye. Ég gef nokkra miða í viðbót bara hérna í símanum. Einn í viðbót, hérna. Þannig að þetta hringja, viltu gefa einn í viðbót í beinni? Já, það er ekki. Við erum búin að hlusta á nóga tónlist. FM 95 Blöð, góðan daginn. Já, góðan daginn, strákunni. Enga stelpur á leiðinu á Last End, hvað er í gangi? Þetta er stráka mynd, sko. Enga stelpur, þetta er bara alveg kallamynd, maður svartlegur. Þetta er svona hasardmynd reyndar, það er rétt hér. Hvað heitir þú, Vinnur? Ég heiti Birgir. Birgir, og Björn, þetta með eitthvað spurningandunum? Já, mína spurningar er alltaf svo lélega sann, sko. Já, ok, getur þú nefnt mér eitthvað styrla staðar? Nei, ekki meiri styrla, ég meina hérna. Hvað á Arnold Schwarzenegger mörg börn að þér, sko, vita þér? Ég veit ekki hans barn með hann, hvað, þerninu sinni, ekki? Já, það er rétt. Já, ég reyndar er... Það er 1. Já, býttu nú við. Það er náttúrulega þernan. Ég var að segja 3. Sko, ég er með 5 hérna, en þetta er örgulega vitlusar. Það er sko bara sem að veit af. Já, þau er örgulega svona 10-15, sko. Herru, þú ert búin að vinna þér miða, hvað heitir þau? Birgir Þór Björnsson. Birgir Þór. Menn þurfa aldrei að vita svörin, sko. Nei. Þeir þurfa bara að svara. Já, herru, þú átt 2 miða þetta Bíl Skattalí, getur komað að peka á. Herri, já, Öddi, ég elska Instagram þetta á það. Herru, þakka fyrir það. Það er virkilega gaman að þessu. Later. Þetta, ég skal gefa nokkra miða hérna. Ég vil ekki að mitt Instagram gleymist, sko. Nei. Það er Björn Bragi. Það má ekki gleymast í allir þessar umræðu um þetta. Alls ekki. Ekki hækka. Ekki þakka niður í mér. Sweet Nothing, Calvin Harris og, Florence Welch úr Florence and the Machine. Mánudagurinn 28. janúar, síðasti mánudagurinn í janúar og það er bara ekkert að því, ég fíla það. Það er ekkert að því? Nei, styttist í febrúar og það er strax febrúar er strax betri einhvern veginn í janúar. Það er bara þannig. Já, algjörlega. En ég fór að hugsa að við vorum að gefa þetta bíó með hann á Last Stand. Hefur þú einhvern tímann unnið eitthvað svona? Sko þegar ég var lítill. Í eitthvað svona leik eða lottóið eða eitthvað svona? Ekki lottóið, ég spila reyndar aldrei í lottóið. Þegar ég var lítill þá var ég alltaf að hringja inn á Exið. Ég var svona 10-11 ára.
og þá náttúrulega var ég ekkert byrjaður í mútum með neitt. Og hérna, svo ég var sko alltaf hringinn. Ég sat bara í útvarpið og var reynd að vinna allt saman og stundum vann ég 2 eintök af sama disknum og eitthvað svona því ég var bara alltaf ready með síman sko. Og þú veist, svo var ég farin að sko þykjast vera til dæmis systir mín. Þú veist, þá var ég búinn að vinna einu sinni til mínu nafni og svo hringdi ég aftur og þá var ég, já, ég heiti Eva. Eitthvað svona. Bara sækja þér endalaust drasli. Já, ég fatta núna að þetta mjög skrítið. Eina sem ég hef unnið í svona, og það að Sab og þú sem mjög steikt að segja frá, það var alltaf á miðvikudögum þegar ég var að vinna á lagjöldum í Vurst. Já. Það var alltaf á miðvikudögum á Létt 96,7 verið að gefa lögkeks, svona rísa karfa fulla af svona keksi og súkkulaði frá lög. Já. Og þá átti það ekki að vera fyrir einhverja svona konur? Þá var blöðmaðurinn tilbúinn á símanum alltaf. Ég vann 3 vikur í röð. Alltaf að koma inn og pikka lögkörfuna? Já, ég er að segja lögkeksi mitt. Fór svo með það heim og átti það bara. Það er samt að eina sem ég unni í svona. Þetta er bæði mjög slæmar sögur í okkur. Já, við kannski bara átt að sleppa þeim. Og ef við hendum okkur frekar bara í lagi á leiðinni heim. Já, ég er samt að spá í einu. Já, sko, áður en við förum í leiðinni heim. Þú veist, talandi að vinna eitthvað. Þú veist, var ekkert svona í gamla daga sem að þið langaði svo geði þetta keppa í. Eins og ég man sko, mér langaði alltaf til dæmis að komast í, þú veist, svona þætti eins og Bingolotto eða Happy Hendi eða eitthvað. Já, þetta grínast. Ég reyndi endalaust að komast inn í Viltu 1 milljón. Já, shit. Það reyndi bara ágætt ég ekki komist inn í það því að ég hefði orðið mitt skamalegt. Já. Maður stressast alltaf upp þarna. Já, ég hef svo oft hort á svona þætti sko og langaði að vera þarna. Já, ég held að Viltu 1 milljón væri skemmtilega áttu til að dæta inn í. Já. Þorsteinn Jó var líka góður sko. Já, hann fær sko það sko. En svo eina sem ég líka hugsa, einhver að núti sem að hlusta sem hefur unnið í svona Facebook-leikjum. Enginn í kringum mig sem hefur bara verið að posta eitthvað svona. Það alveg pottitt að fyrirtækin gefa í þessum leikjum með það? Ég held að sé ekkert alltaf sko, ekki það eru svona stóri vinningar. Ég meina við erum ótt að gefa einhverja bíómið og eitthvað svona, veist, það er nú annað sko, en svo þegar það er eitthvað svona, við ætlum að gefa iPad og einhver 30.000 manns að læka og sér einhverju drasliskilur. Svo bara sér maður ekkert hvað verður iPadin. Nei, ég meina þetta er náttúrulega bara skandall. Já, sko málega ég veit engan sem er unnið í Facebook-leik. Engan. Rikki G. Ég þekki fullt að Já, Rikki er alltaf að senda inn og hann er aldrei unnið. Hann er alltaf að sér og læka eitthvað drasl og... Já, menn hann er mættur inn í stúdíóðan Rikki, hann er að fara að taka við okkur strákan. Við höfum aðeins eftir að fara í lagi á leiðinni heim. Og það var Björn Bragi sem að fekk að velja lagið í dag. Ég var svona á báðum áttum með það en endaði svona á því að samþykkja það. Já, þetta er... Á ég kynna þinn? Já, hvað er það fyrst? Ég ætla bara að þakka þér fyrir daginn. Já, ég ætla að þakka þér fyrir daginn með þessu lagi. Því að það segir allt sem segja þarf hugmynd til þín og... Ég ætla líka að þakka hlustunna og við Sveppi erum mættir hér á morgun klukkan 4. Endilega tekja á því. Ég ætla líka að segja við hlustundur, þetta er fyrir ykkur, frá mér. Þetta er bara beint frá Bindum Braga, fyrir ykkur. Lagið á leiðinni heim er nostalgía af bestu gerð. Takk hérlega fyrir daginn, bæði Bjössi og hlustundur. Ég elska ykkur. Should stay, I would only be in your way, so I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. Þarft að vinna fram eftir í kvöld og missir þess vegna af uppáhald sjónvarpsþættinum. Tímaflakk í sjónvarpi Símans bjargar málunum. Þú velur sjónvarpsstöð, smellir á á fjárstýringunni og getur valið dagskrárlið alltaf sólarhring aftur í tíman. Grunn áskrift að sjónvarpi Símans fylgja 7 erlendar rásir, aðgangur að Skjá Bíó með yfir 5.000 titlum og möguleiki á áskrift að öllum íslensku stöðunum og 80 erlendum. Þú stjórnar dagskránni. Síminn. Samfilm kynnir Gangster Squad. Ryan Gosling, Emma Stone, Josh Brolin og Sean Penn eru frábæri þessari mögnuðu spennumynd. Athugið ekki við hæfi barna. Gangster Squad. Kominn í bíó. Með
samstarfinu við te og kaffi þarf ekkert að laga kaffið á stöðinni. Það nefnilega ekkert að því. Stöðin. FM 95 Blö. Á FM 95. Hversu gott rautt rjómanissa? Sleikt á mér bakið hvað það gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmar á 1. FM 957. Og Rihanna Live Your Life, fyrsta lagið hjá mér í kvöld. Þakkum FM 95 Blö strákunum fyrir Auði og Björn Bragi, þáttunum fyrir á vísir.is mjög fljótlega ef þú hefur mistað honum í dag. Mér ekki gefa þú saman til klukkan 9 í kvöld.